Elok pulo barumpuik panjang dimakan jawi balang tigo, elok pulo bajangguik panjang salemo jatuah di tampuangnyo. Ha. Itu saindak-indaknyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udaro dingin di Padang Panjang. Urang mandanga kaji basamo-samo. Bulan Ramadan lah ampia datang. Mudah-mudahan doso kito diampunkan kasadonyo. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Wa qala aidan, man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan, qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah, wallahu yaqbidu wa yabsut, wa ilaihi turja'un. Sadaqallahul azim. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid At-Taqwa Nagari Gunuang Padang Panjang. Nan kito muliakan, Tuanku Niniak Mamak Ampek Jurai, Nagari Gunuang Padang Panjang. Nan kito hormati, Ketua Kerapatan Adat Nagari. Nan kito hormati, Ketua BKMT, Badan Kontak Majelis Taklim. Nan kito hormati, Ketua Wirid Yasin. Nan kito hormati, Ketua PKK. Nan kito hormati, Ketua Ibu-ibu Bhayangkari, istri polisi, dan termasuk kita hormati Ketua Julo-Julo. Mudah-mudahan sadonyo sehat walafiat. Dan juga kita hormati ibu-ibu, bapak-bapak guru, ustad, ustazah yang mendidik cucu-cucu saya di pondok pesantren, di TPQ, di TPA, semuanya usaha kita mencerdaskan anak bangsa, menjadikan dia putra-putri yang saleh, yang salehah, menjadi amal saleh bagi ustad dan ustazah. Amin. Ya Rabbal. Ibu-ibu dan bapak-bapak, beberapa bulan nan lalu, di musajik kito ko, kito batamu malam. Kini batamu siang. Ibu-ibu dulu kutiko ka dijodohan dek urang tuo, mancaliak jodoh tu siang atau malam? Ha, lai sapandapek awak. Jadi, nan gadih-gadih, nan bujang-bujang, ya kan? Kalau kita dijodohkan oleh orang tua, itu malieknyo siang hari, jan malam. Dan jan picayo jo foto. Malalui kamera ko, urang pendek bisa tinggi dalam foto. Urang itam kaliang languang bisa putiah. Urang capuak bisa ilang. Jadi, supayo jan tabali kuciang dalam karuang, awak mancari jodoh tu, mancaliaknyo siang ari. Kalau malam, nyo agiah badak bareh mukonyo tu, urang capuak bisa jo data. Beko awak takicuah. Kalau ilang di nan kalam, tu lah biaso. Takicuah di nan tarang, ati paibo. Jadi, kini kito batamu siang. Ya kan? Pangajian awak babarapo ari nan lalu malam. Mudah-mudahan pahalonyo samo diagiah dek Allah. Karena sekarang kita telah berada di penghujung bulan Sya'ban, tetap kita baca doa, "Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna fi Ramadan." Amin. Ya Rabbal. Ibu dan Bapak yang terhormat, Ramadan itu dulu, kata guru saya di pesantren, itu akar katanya rimadun. Kalau dipindahkan ke bahasa kita, pembakaran, ya kan? Jadi memang Ramadan itu bulan rahmat, kesempatan membakar dosa yang kita lakukan selama 11 bulan. 11 bulan yang berlalu, siapa yang tidak berdosa? Coba nunjuk. Ndak ada, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Kenapa? Di dalam diri kita ada nafsu. Dan nafsu itulah tempat bertengger setan, agar nafsu itu disuruhnya berbuat yang tidak baik. Di dalam Al-Quran, bahwa nafsu itu mengarah kepada perintah yang buruk. Ya kan? Jadi, melalui nafsu itulah setan menggoda kita. Di sinilah timbulnya dosa. Dosa yang paling berat orang meninggalkan tiga. Tahu ndak, Ibu? A doso nan tigo, pi barek maninggalnyo. Ambo salah manjawab, yo. Kalau babisiak-bisiak tu, ibu samo ibu, ndak takana, ndak tadanga di nan lain. Bialah ambo sajo manyampaian. Ada tiga dosa yang berbahaya kalau kita lakukan, tapi sulit ditinggalkan di tengah masyarakat. Ya kan? Kalau dosa ini pernah kita lakukan selama 11 bulan, iyo batua-batua minta ampunlah awak ka Allah. Allah, ibu-ibu dan bapak-bapak, dalam ayat nan ambo bacokan tadi, sayang jo awak. A tandonyo, kalau lupo kito minta ampun, diingekannyo, "Wasari'u." Indak ciek urang tu doh, tu jamak namonyo. "Bersegeralah kamu, wahai manusia yang Saya ciptakan, minta ampun kepada Tuhanmu." Dan itu bukan orang Islam saja. Ya kan? Orang kafir bisa dapat hidayah kalau dia menyadari dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, panggilan itu untuk seluruh manusia. Bersegeralah kamu minta ampun. Dosa yang paling berat itu ada tiga tadi. Itu sumbernya dari hati dan lidah. Jadi, benar bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin, ati jo lidah bisa mamparek silaturahim, ati jo lidah bisa mamisah kasih sayang. Ya kan? Mendorong di dalamnya nafsu. Nafsu itu kalau dilatih dengan kaji, dia akan beriman. Kalau dilatih dengan memperturutkan kehidupan dunia, dia akan jadi kafir. Dan dia itu terbagi tiga. Ada nafsu amarah, ada nafsul lawamah, ada nafsul mutmainnah. A nan ma awak nan suko tigo nafsu tu? Mutmainnah. Tapi mancarinyo barek tu. Berjuang terus. Salah satunya adalah melatih nafsu itu di bulan Ramadan. Supayo jan talangga dek awak doso barek nan tigo tadi di bulan Ramadan. Karano di bulan Ramadan tu kan awak manahan minum makan. Bagi pasangan mudo manahan bergaul dengan suami istri dari terbit fajar sampai terbenam matahari. Kita berhasil menahan selera makan, menahan nafsu berhubungan suami istri selama terbit fajar, dimulai terbit fajar sampai terbenam matahari. Tapi kadang-kadang orang ndak bisa menahan hati dan lidahnya untuk berburuk sangka kepada orang lain. Iko nan paralu kito awasi masiang-masiang awak. Sabab sadonyo awak tadi ambo tanyo, ingin nafsul mutma-, kenapa kita ingin nafsul mutmainnah? Di dalam ujung surat Al-Fajr, Allah berfirman, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Wahai jiwa-jiwa yang tenang, jiwa-jiwa yang terdidik dengan agama, jiwa-jiwa yang mempunyai kasih sayang di antaranya, jiwa-jiwa yang menghormati hak orang lain, jiwa-jiwa yang tidak menzalimi orang lain. "Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Kembalilah ke hadirat Tuhanmu dengan ridha dan keredaan. Jadi, ini batamu ruwai jo buku, saukua batuang ka janjang, basi baiak diringgik-i, bak jangguik pulang ka daguak. Kenapa? Kita reda dipanggil Allah, Allah reda menerima kita. Itu yang disebut radiyatan mardiyah. Iya kan? Kalau kiro-kiro jangguik ko tumbuah di kaniang bantuak si ambo dinyo. Jadi jangguik ko nan cocok tumbuah di daguak. A gunonyo tu, Ustaz? Kecek Nabi sunnah. Tapi urang nan tak amuah bajangguik, jan dapek kecek lo malangga sunnah. Saindak-indaknyo jangguik ko indak nak, indaklah sabananyo manjalankan sunnah. Iya kan? Ado gunonyo. Lai tahu ibu gunonyo? Kalau indak, indak, jan aniang, eh. Elok pulo barumpuik panjang dimakan jawi balang tigo, elok pulo bajangguik panjang salemo jatuah di tampuangnyo. Ha. Itu saindak-indaknyo. Sabalun awak maambiak tisu. Iya kan? Jadi semuanya ada hikmah. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak yang terhormat, yang saya muliakan, ya kan? Jadi pengendalian nafsu itu, apa kata Allah sudah tu? Lah sudah awak nyo panggia radiyatan mardiyah, inyo reda manarimo awak, awak reda pulang ka inyo. A katonyo sudah tu lai, kabar gembiranya, "Fadkhuli fi ibadi." Masuklah ke dalam golongan hamba-hambaku. Hamba-hambaku itu, kalau boleh kita tambah, hamba-hamba yang taat kepada Allah. Siapa itu? Pertama, Nabi. Kedua, Rasul. Sebab Nabi ada yang jadi Rasul, Rasul ada yang, kalau Rasul, pasti Nabi. Tapi setiap Nabi, ndak semuanya jadi Rasul. Nah, ini bapak-bapak, ibu. Ado di Padang Muslim Nabi namonyo. Tapi nyo ndak Nabi doh. Ndak Rasul, hanya namanya saja. Ya kan? Sudah tu sia hamba-hamba Allah yang saleh tu lai? Orang yang berjihad pada jalan Allah dengan harta dan dirinya, mati dia dengan itu. Itu hamba-hamba Allah tu. Siapa hamba Allah lagi? Orang yang dizalimi, ndak ada niatnya membalas. Tanpa orang yang menzalimi meminta maaf kepadanya, sudah dia maaf. Barek tu ringan. Barek. Sudah tu sia lai? Urang nan disabuik hamba-hamba Allah yang taat itu. "Wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah." Urang nan amuah mambaleh kejahatan jo kebaikan. Memang untuak jadi nafsul mutmainnah tu barek parjuangan, Bu. Kabanyakan urang awak pandandam, Bu. Di Padang Panjang ko lain nan indak kanyo. Iya kan? "Ni, maafkan den yo, Ni," nan kecek urang nan salah. Ko lah datang nyo minta maaf. Lamak se kau minta maaf, cek. Bakukuak ayam batino putiah gagak nan itam, masuak lo den ka paruik induak den baliak. Ndak ka den maafkan kau. Itu nan sakik ati den ka kau je. Kok luko di pisau tampak darah, duo tigo taweh panawa, sanang nan indak tampak bakeh, tapi aden luko di ati je. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, di dalam caia tiok ragi. Ini lamak se kau minta maaf. Ini bapak-bapak. Kalau ado ibu sarupo itu pandandamnyo, capek se lah mati. Iyo kan? Supayo jan batambah jo doso. Akanlah bakumpua jo urang-urang nan dipanggia Allah tadi, urang saleh, urang berjihad fisabilillah, urang ndak pandang maaf sabalun urang minta maaf. A kecek Allah lai, "Wadkhuli jannati." Masuklah engkau ke dalam surga-Ku. Bu, ibu alah mancubo maukua bara gadang sarugo tu. Tapi orang astronomi dengan ilmu yang diberi Allah itu bisa labiah, bisa kurang. Karano ilmu manusia ndak ado nan samparono. Mengutip ayat Al-Quran yang saya bacakan pangkalnya tadi, "Wa jannatin arduhas samawatu wal ard." Itu perkabaran Allah dalam Quran. Sarugo tu salaweh langik bumi. Bara laweh langik jo bumi. Kok disuruah tukang maukua lai bisa nyo. Tukang tu di lingkuang langik jo bumi, ba katonyo ka maukua langik jo bumi tu. Tapi orang astronomi menggambarkan seluas langit dan bumi itu, kalau dikelilingi surga itu dengan kendaraan secepat cahaya. Anak sekolah, bara kecepatan cahaya? Anak pesantren, bara kecepatan cahaya? Lalok sakenyang baraja, bang, ndak dapek. Ndak takana. 3.337 kilometer per detik. Bukan per kilo. Kalau dipadaman lampu kini di Musajik Takwa, kuah. Kalah-kalah tu. Diiduikan baliak, kecepatannya menerangi ruangan itu 3.337 kilometer per detik. Ndak bansua-ansua nyo tu doh. Kan caliak ustaz maiduik lampu hias ko tadi, ah. Lansuang tarang. Dibuek kendaraan sacapek itu larinyo. Disuruah mangaliliangi sarugo, itu akan termakan waktu 30 miliar tahun. Kalau urang sopirnyo ni mungkin tu. Urang umua 60 se lah eleh. Labiah-labiah nan tak sumbayang, pampok lo. Iya kan? Tibo cucu jo anak malam minggu ka rumah. Ah, ndak tantu dinyo lah eleh. Ah, sia ko lupo den. Kan? Ah, tu. Jadi, supayo lamo awak pikun, jan tinggaan salat, rajin salat sunat, rajin puaso sunat, rajin baco, suko badomino ko capek pikun nanti. Ado urang nan suko badomino nan datang ko. Labiah-labiah kalau awak datuak jan badomino jo. Itu contoh ndak baiak dipacaliakan ka kamanakan. Ya kan? Nah. Bapak-bapak, ya kan? Bu! Lai sehat se, Bu. Tapi nanti mati jo. Ya kan? Asal laweh itu sarugo 30 miliar perjalanan cahaya. Fasilitas cukuik di dalam sana. Iya kan? Ha, itu nan ka diagiahan ka urang takwa. Uiddat lil muttaqin. Salah satu sarana janjang naik dari bawah ka ateh untuk sampai ka takwa itu puasa Ramadan yang penuh iman dan perhitungan. Iya kan? Ah, jadi aturannyo ndak ado nan sampik ati urang manarimo Ramadan ko. Sanang ati urang. Marhaban ya Ramadan. Karena akan menjadikan nan disampaikan Tuanku Ampek Jurai tadi, kalau benar-benar man sama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min zambih. Dalam hadis lain, kharaja min zunubihi kayaumi waladathu ummuhu. Dia akan lahir kembali dengan tidak berdosa seperti bayi yang dilahirkan oleh ibunya. Itu salah satu nan ambo kutip kato sambutan dari niniak mamak Tuanku Ampek Jurai tadi. Ya. Bibuk lai takana nan baliau sampaian tadi tu? Lai. Ha. Jadi, tadah nan ibuk bao mandanga kaji ko, jan tadah tirih. Lapeh se aia nu ka bawah, beko sudah ngaji ko, ustaz tu lansuang ibuk pagunjiangan. Kan? Atau tadah tirih tu. Mulai se kalua musajik, baru alah pagunjiangan ustaz nan mangaji tu. Ini. Tapi itu banyak di Padang, urang siko ndak ado. Bu, di rumah tanggo ado pariuak tirih, kayu masiak, tungku tajarangnyo rancak, ya kan? Bareh-bareh putiah. Ha. Tapi kalau pariuak tirih lah, padam se api di bawah tu nyo. Iyo. Ah, di rumah tanggo ado bini urang nan co pariuak tirih, bautang panjang se. Rice cooker bautang, magic jar bautang, blender bautang, mixer bautang, suami. Nan kato Nabi, jauhkan diri dari utang. Ya kan? Karena utang menyusahkan malam hari, menjadi malu siang hari. Ya. Kito taruih nan tadi dulu. Supayo kito mandapekkan nafsul mutmainnah, manutuik iduik jo husnul khatimah, kito jauhilah doso gadang nan barek dek manusia sacaro umum maningganyo. Partamo, buruak sangko. Bu, kalau ado urang kamatian di nagari gunuang ko, Pak, lai tabiaso pai manjanguak? Lai. Tahu ndak ibu bara pahalo manjanguak? 2 kirat. Ditanyo dek sahabat ka Nabi, "Mal qiratani ya Rasulullah?" Bara nan 2 kirat tu? "Matsalul jabalainil azimaini," seumpama dua gunung yang besar. Kalau tagak awak siko, Bu, Gunuang Marapi ko di Tanah Data. Sampai ka baliak ka sinan, tibo di Tabek Patah, namonyo ado sinan Pasia Laweh, ado Sungai Jambu. Tapi babelok awak taruih, tibo di Baso jo di Canduang, madok ka sinan lo gunuang tu rasonyo. Taruih kito bajalan ka Banuhampu jo Sungai Pua, madok ka sinan lo nyo. Tibo awak di Koto Baru, madok ka sinan lo gunuang tu. Baa mangko co itu tu, Bu? Karano nyo gadang. Ya kan? Jadi, duo kabupaten ciek kota nan punyo gunuang. Kabupaten Tanah Datar, Kota Padang Panjang, dan Kabupaten Agam. Kalau dibagi per nagari, ndak tangguang banyak urang punyo Gunuang Marapi ko. Ditambah jo Gunuang Singgalang. Ah, bara kaduonyo. Kalau awak bakaliliang maraton, lai bisa tu? Indak jo oto bisanyo. Asa gadang tu pahalo pai manjanguak. Tapi ibu abih se pahalo tu malah tibo doso. Bab itu, rumah urang nan kamatian tu rancak. Iya kan? Ibu caliak sabalik tu. Di ma dapek pitih dek kalera ko sarancak ko nan rumah aja. Ah, kiro-kiro lai ado jo pahalo manjanguak tadi? Ha. Jadi ibu buek jo itu ndak? Ha, ini kaum muslimin. Iya kan? Ya pasti kalau setan babisiak, kalau masuak ka rumah urang rancak tu, rumahnyo rancak, baco, "Masya Allah, tabarakallah," ini. Ah, itu buruak sangko tu. Dilatakanlah urang nan punyo rumah tu jo nan haram pitihnyo buek ka rumah tu. Ado sangkuik pauiknyo jo awak? Indak. Untuak a dibaco itu? Indak ado sangkuik pauiknyo jo awak. Doso awak ko masiang-masiang awak mamikua. Iya kan? Jadi dalam hidup ndak paralu mangaji urang, nan ka dikaji diri awak. Iya kan? Nah, kecek urang tasawuf, ko ndak hadis Nabi, "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu." Urang kalau kenal jo dirinyo, kenalnyo jo Tuhannyo. Kalau urang kenal jo Tuhan, lai namuahnyo babuek doso-doso gadang? Indak. Jadi, baburuak sangko tadi gadang dosonyo. Ya. Nan kaduo, nan ka dijauahan baisuak awak puaso Ramadan ko kan mengendalikan nafsu. Apa itu? Mencari kesalahan orang lain. Dalam iduik ko taruihlah tiok ari, tiok minik, tiok jam, tiok datiak, nan ka dicari kesalahan awak. Jangan suka mencari kesalahan orang. Bu, Pak, Nabi Adam kalua di sarugo, sia nan manggodanyo? Kalau Allah maistilahkan dalam ayat tu, ndak iblis doh. Setan. Di ma latak bedanyo tu, Buya? Iya kan? Iblis itu yang memang diciptakan oleh Allah, iya kan? Dari bunga api. Iya kan? "Khalaqal janna min marijim min nar." Dalam surah apa? Surah Ar-Rahman. Nan tak dapek jawek juo surah Quran, Ustaz. Akanlah tajawek tu. Nan anu kan? Surah Ar-Rahman. Jadi, jin dari bunga api dan iblis diciptakan oleh Allah, wa kana minal jinni. Adalah dia, iblis itu berasal dari jin. Ah, iblis nan indak sujuik ka Nabi Adam tu, sampai kini iduik sehat. Kalau ndak picayo, Ibu, tanyo rumah sakik. Ado ndak iblis dirawat siko yo? Ndak ado, Pak. Nyo sehat taruih. Baa kok sehat? Nyo mamohon ka Allah. "Ambo rela kalua dari sarugo ko, ya Allah, tapi panjangan umua ambo. Dan sehatkan ambo sampai hari kiamat." Di kalau ado jo ibu nan minta umua panjang tu maniru Ibilih. Jadi, baa nan rancak, Ustaz? Umur berkah, Ustaz. Ya Allah, berilah umur saya berkah. Kalau diberkahi umur dek Allah, awak babuek baiak sajo. Kalau awak babuek baiak sajo, nyo doaan awak dek urang banyak. Sarupo ibu ka manyantuni anak yatim iko kan. Anyo doaan anak yatim tu, "Sehatkanlah ibu nan mangumpuakan pitihnyo untuak kami ko, ya Allah." Jadi, kita butuh doa orang lain tu, ko nyo susun dek Nabi, "Allahummaghfir lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat." Bu, fa azallahuma syaitan, maka keduanya, Adam dan Hawa itu digelincirkan oleh setan. Kan jaleh Allah manyampaikan nan manggelincirkan setan. Tapi ketiko baliau minta ampun, masih Al-Quran memberitakan, tidak ada Adam dan Hawa tu menyalahkan setan. Lai dapek di ibu doa Nabi Adam minta ampun? Kalau ndak dapek, iyolah pamaleh nan baco Quran. Rabbana zalamna. Ah, sampai sinan lah aratinyo. Ya Allah, kami berdua telah menganiaya diri. Ado tasabuik setan sinan? Ndak. Allah memberitakan kepada kita Adam dan Hawa digoda setan. Tapi ketika mereka minta ampun, ndak sedikit pun dia menyinggung setan. "Rabbana zalamna anfusana." Kami berdua telah menganiaya diri kami. Yang disalahkan siapa? Dirinya. Kenapa? Nabi Adam sadar, setan memang lah itu jo karajonyo. Baa mangko amuah awak. Lai tadanga dek ibu den ngecek tu? Jan lalok jo, jago lalok baru lalok lo liak. Ah, sudah tu, "Fa illam taghfir lana," kalau Engkau ndak bersedia mengampunkan kami, ya Allah, "wa tarhamna," ndak belas kasihan kepada kami berdua, niscaya kami jadi orang meru. Iko nan ka ditiru dek awak dunsanak ambo di Padang Panjang. Jan suko manyalahan urang. Sabab sumber kasalahan nan paliang tinggi tu dalam diri awak. Iya kan? Nah, inilah biasakan. Di dalam ayat tu, kecek Allah, "Wala tajassasu." Jangan cari-cari kesalahan urang. Termasuk kesalahan minantu, Bu. Kok kayo minantu, takdirnyo jadi urang kayo tu mah. Kalau nyo miskin, takdirnyo dari urang kayo jadi urang miskin. Jan babeda sayang awak. Ado nagari di Minang ko jo, kalau lai kayo minantu Sutan Palindih, kalau lah bansaik, setan ni bilih je. Tu ndak batua mintuo sarupo itu tu. Karena kaya dan miskin tak, Bu, alah ibu pai ka Padang, ado Basko Hotel nan baru di Jalan Bypass. Tahu ndak ibu pendidikannyo Pak Basril Koto tu? SD sajo ndak tamaik. Karajonyo manggaleh salah. Tahun 74 lah jadi karyawan Indaruang ambo, jo kakak Datuak Itam ko, Rismanuddin Datuak Permato namonyo. Inyo manjua sepeda bekas karajonyo. Basril Koto tu tahun 74. Nyo pelok-pelokan sepeda buruak ko tu, nyo cat, nyo jua liak. Sekarang dia jadi ndak milioner lai doh, lah triliunan. Jadi bukan karena pendidikan tinggi orang kayo. Ya kan? Ibu-ibu yang terhormat, kaya tu takdir. Jadi kalau bingik awak ka urang kayo, nan kito lawan ndak inyo doh, Aden mantakdirkan kayo, bang ko sakik ati ang ka inyo, itu kecek Allah. Ya kan? Ha. Urang awak ko yo ganjia-ganjia, Bu. Kalau maraso urang mangalaknyo, itulah bapangku tangan sajo. Ndak amuah bausaho je, baa ndak ka maraso badan, caliak den je. Kaki jadi kapalo, kapalo jadi kaki je. Rajin den baraja je. Ha. Rajin den bausaho, tungko kayo den. Sombong. Ya kan? Jadi, sukalah mengoreksi kesalahan awak masiang-masiang, jan kesalahan urang. Sia nan ditiru tu? Nabi Adam. Kini ado pertanyaan ambo ciek lai. Ibu manjawab. Kan Nabi Adam jo Siti Hawa dikelincirkan setan, nyo makan buah khuldi. Nan ma nan dulu urang ko makan? Hawa. Atau mangko sampai kini ndak ado Adam nafsu. Nan ado tu Hawa nafsu. Iyo. Tanyolah jo Datuak, wah. Ado Adam nafsu basobok dalam Quran? Ndak ada. Yang ada Hawa nafsu. Kenapa perempuan dulu tergelincir? Nyo raso ingin tahu ko ndak bisa nyo bendung. Sampai kini co itu. Kalau ado kawannyo mota baduo nyo pikir, "Ah, tadi tu, ah, tadi tu." Padahal kawannyo tu pagunjiangan urang. Hanyo ingin nyo tahu tu. Iko nyo anta lo ka tampek lain gunjiang tu. Ah, itulah induak-induak ko parangainyo. Eh, manusia jan ndak. Bu! Jan berang ka ambo ndak. Ndak ari ka puaso. Kok ado ibu tasingguang, maafkan sajo ambo deh. Cuma ubah sajo parangai ibu tu lai, jan ka ambo berang. Jadi, a nan kecek Nabi Adam, "Adinda, iyo Dadam, sanang se di rumah, yo, jan batandang ka tampek lain. Labiah-labiah ka batang kuldi tu jan mandakek." Jadi Dadam, lah pai Dadam ko, antah ka sawah nyo, antah maambiak karambia, indak lah jaleh di den, ah. Nan jaleh nyo indak di rumah. Ah, timbul hasrat di Siti Hawa ko dalam ati. Baa mangko nyinyia na laki den ko, ah. A nan ado di batang kuldi ko kini ko, nyinyia bana. Ah, nyinyia tu indak tahan dinyo doh, nyo pai ka sinan. Kiro ado urang babuai di bawah batang kuldi tu, rancak urang tu, padusi, rambuiknyo panjang. Iya kan? Ah, timbul sakik ati Siti Hawa, patuik den dilarang lo di laki den ko kaniak. Ado padusi lain siko bininyo mah. Iya kan? Ah, urang nan babuai tu tajam pirasatnyo. Diak, adiak baburuak sangko ka ambo yo. Ndak ado kan ambo jo si Adam tu apo-aponyo, ndak mungkin. Bab itu, nan partamo, bangsa kita lain. Saya bangsa jin, Adinda bangsa manusia. Ndak mungkin. Nan katuo ambo lah gaek, cek. Bara umua Umi? Ha, lah 6000 tahun. Ambo paliang dahulu diciptakan dek Allah, tingga di sarugo. Lah 6000 tahun. Baa mangko mudo jo Uni, cek. Ya kan? Ambo makan buah iko, ah. Jadi kalau dimakan iko awet muda awak dinyo. Kini induak-induak kan sampai itu jo sadonyo. Iya kan? Bacat rambuik, padahal rambuik lah itam, kaki lah pengkal jalan, sambayang lah di kurisi duduak. Abuak bacatnyo. Ndak tahu diuntuang. Ni, itu di Padang, ndak siko. Hanyo makan di Siti Hawa, tangga pakaian sarugo sadonyo, batilanjang, sibuik mamiliah daun sarugo untuak manutuik aurat. Nah, tibo Nabi Adam. Sanjato padusi kalau lah basalah aja. Nah, kan tahu lah tu dah. Supayo urang ibo je inyo, bia nyo salah nah, hanyo bae nangih lah. Itulah induak-induak banyak kamuflase. Aia mato buayo namo tu. Deh, maaf yo Dadam, bangko ciko ko yo ambo lah talonsong, cako ambo madah bana, jan mandakek ambo pai juo. Badarah ambo kini Dadam, rupanya dengan mamakan itu datang haid. Ambo tausia ka dunia lai. Lai sampai ati Dadam, ambo lapeh ka dunia, Dadam siko. Adek sayang jo bini ko nyo lai. Ka panggantinyo ndak ado. Kalau kini tu banyak induak-induak ko parangainyo banyak ganti tu, Pak. Ya kan? Tingga sajolah. Ndak bisa tarimo, masalahnyo tu banyak no parangainyo. Salasai ko jo buek lai ko je lai. Ya kan? Aka pangganti ndak ado, nan ado hanyo Siti adek ibo ka bini ko dimakan lo lah dek Nabi Adam. Baru sakarek masuak muncuang dek inyo Nabi, eh. Baru sakarek masuak muncuang sabateh kunyah jo kenyo, sakadar gumam ka gumam takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Kok ndak picayo ibu, kok lah lalok malam jo suami ibu, resek sikonyo ado jakun. Kalau nyo lulua dek Nabi Adam dulu, padusi awak sadonyo. Haid lah suami ibu tu, ndak jadi dapek anak. Jadi sadonyo ado, jadi dunia ko disandiwaraan dek Allah. Allah itu produsernyo. Nah, ini. Aka duo-duonyo tausia lai. Jadi Allah sabananyo lah nyo rencanakan juo, nyo sampaian ka malaikat, baso manusia ko diciptakan ndak lansuang di sarugo salamo, turunan juo. Caro manurunannyo co iko. Iyo, Allah manyampaikan manusia ko untuak di dunia, ndak di sarugo doh. Jaleh nah ayatnyo tu, "Inni ja'ilun fil ardi." Ndak wa fil jannah doh. "Inni ja'ilun fil jannah." Ndak itu cek Allah. Saya akan menjadikan manusia khalifah di muka. Kaluarnyo dari sarugo baitu. Kini pertanyaan ambo, kan gadang doso Nabi Adam jo Siti Hawa tu. Sagalo makanan buliah dimakan di sarugo tu, sabanyak tu nan halal. Tapi tamakan dinyo nan haram pun kan Allah nyo ndak? Diampunkan Allah. Masuak sarugo ndak Nabi Adam jo Siti Hawa nanti? Iyo, awak kok dapek model itu no, ka lapeh dari kasalahan ndak bisa awak do. Karano nafsu awak ado. Iyo kan? Cuma jan lupo minta ampun. Pasti diampunkan dek Allah kalau kito ikhlas minta ampun. Masuak sarugo lah awak nanti. Ikhtiar tu hanyo sajak awak baligh sampai awak mati. Umua sabalun baligh tu indak jo badoso awak tu doh, Bu. Lah baligh mulai badoso. Ayolah, ya. Jadi, kutiko mudo, nama nan kurang-kurang, ado salat nan bolong-bolong, puaso nan sapakan se, ado puaso nan 2 ari se, pambukaan ciek tu, panutuik ciek. Ah, tu ubah parangai dari itu lai. Lai tadanga dek Apak tu. Jo parangai lamo tu jo Apak ulang baliak. Kan? Bu, nyo lah ibu-ibu sana marasai tu nan sabalah kamari. Itu je. Ya kan? Nyo ndak ado nan Nabi kan? Ado nan mancilok manggih urang maso mudo dulu. Kalau Nabi, ya ndak pernah mancilok. Nah, jadi, kok lah ado awak talonsong mancari kasalahan urang, capek minta ampun. Nan katigo lai, jangan suka membeberkan aib urang. Dan, Bu, kok lai sampai umua awak puaso bisuak tu, awak bapuaso. Kalau ari lah katigo, kiro-kiro ibu-ibu manga lai? Mamparsiapkan a untuak babuko beko. Bapahalo ndak? Untuak suami nan apo bana. Suami ka babuko beko, inyo suko jo lapek Bugih jo onde-onde. Ya kan? Tadi lupo ambo mamakan beko sajo lah. Nyo ko ndak lah ado tadi mah. A bedanyo lapek Bugih jo onde-onde? Ha. Oh, itu yo. Pi jaweknyo ndak tapek ndak itu doh. Onde-onde ubannyo tampak, lapek Bugih tasawok. Nyo lah bauban kaduonyo tu, ha. Caliaklah karambia, ado karambia jo gulo dalam lapek Bugih. Ah, tapi tatutuik ubannyo. Iya kan? Ah, kalau onde-onde tabukak se ubannyo. Iya kan? Nah, akhirnyo ado pertanyaan ciek lai. Nan ma nan rajin mandanga YouTube ambo pasti tahu. Ma nan tuo onde-onde jo lamang? Tuo onde-onde, onde-onde ketek lah bauban, lamang lah gadang babaduang se lai. Iyo, itu kenyataan memang, ndak utamo sajo tu. Nan katigo, nan ka indak den mambaco aib urang. Ibu lah sudah mambuek pabukoan tadi, lah sudah salat asar, santai, duduak di teras rumah, tibo tetangga sebelah, "Ni, a buek pabukoan ari kini?" "Deh, ambo buek kolak durian, kabatulan ado durian." "A campuanyo?" "Cindua bagai." "Tu tapai." "Awak a?" "Ambo buek bakwan sajo ni." Ha. Beko dimakan jo lado kutu je. Ha. Agak rancak tu carito tu nyo. Iyo kan? Ah, tu ah kecek nan sorang. Bulan Rajab patang kan awak pai baralek ka Koto Baru yo. Iyo. Baa ni? Lah maranak se nyo, 2 bulan baru lah lahia se anak. Kiro-kiro baa puaso ari tu? Karano mambaco aib urang. Pai baralek sari bapahalo awak tu mah. Tibo awak sinan, "Allahumma allif bainahuma kama allafta baina Adama wa Hawa." Bahagiakanlah mempelai yang nikah ini seperti Engkau membahagiakan kakek dan nenek kami Hawa. Ah, sudah tu iko dibaco aib urang. Iyo kan? Walaupun nyo bazina dahulu, kemudian lah manganduang nyo nikah. Iyo kan? Paralu ndak dicuritoan ka kawan itu? Kok tahu nak awak aniang tu? Lai tadanga ibu dek ngecek tu. Sabab iko mudah nak dilakuan dek urang. Antah seronyo tu mambuka aib urang tu. Iyo kan? Doso abih, pahalo abih, doso tibo. Dosonyo baa? "Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan?" Apakah kamu suka memakan daging saudaramu yang telah mati? Surah Al-Hujurat ayat 12. Mambaco aib urang tu samo jo mamakan dagiangnyo. Nyo lah mati jadi bangkai, ah, dipangek padeh dagiangnyo tu. Makan. Acu itu dosonyo nan tigo tu, buruak sangko, mancari kasalahan urang, mambaco aib urang. Kalau kami mambaco kisah Abu Lahab, kisah Fir'aun, kisah Namrud, atau kisah-kisah nan lain dalam sejarah Islam, apokoh itu ndak gunjiang? Ndak. Ado kisah Abu Lahab dalam Quran? Lai. Baa Abu Lahab tu, Bu? Ayatnyo kan pendek sajo. Itulah nan samalang-malang urang di dunia. Lah nyo agiah tahu ka manusia banyak dek Allah, baso Abu Lahab ko jo istrinyo, kaduonyo masuak narako. Tu nasibnyo. Jan ditiru itu. Ah, ado ciek lai, ya kan, istrinyo masuak sarugo, suaminyo masuak narako. Siapa itu? Ibu Asiah, istri Fir'aun. Ado inyo, istrinyo masuak sarugo, inyo masuak sarugo. Sia tu? Nabi Ibrahim. Banyak nan lain tu, Nabi Ibrahim salah dulu. Akhirnyo ambo agiah ibu kesempatan mamiliah. Ibu ingin sarupo Abu Lahab, atau ingin sarupo Firaun, atau ingin sarupo Nabi Ibrahim? Iyo, ingin sarupo Nabi Ibrahim. Nah, tapi nyo babini duo. Apo kandak ibu? Kalau ibu nan arif manjawek, ndak baa doh, Buya. Laki-laki kan punyo hak babini duo. Tu padusi nan mangarati tu mah. Iyo punyo hak kami babini duo. Ah, tu ibu nan tahu tu, ibu nan mangaji tu, nan tak tantu ko, nan pamaleh ko. "Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba." Iya. Buliah ampek. Abang ko ndak banyak urang malakon itu, kecuali Sutan Barunai. Sutan Barunai tu nyo kayo, iya kan? Tapi nyo ndak amuah lo labiah dari ampek tu, sabab manuruik Al-Quran kini ampek buliahnyo. Ah, kabanyakan urang awak, urang ko ndak talok. Nan partamo, urang awak ko nyo karajo pansiun. Urang pansiun ko bagabuang jo PDIP. Lai tahu ibu PDIP? Partai sia? Partai Megawati kan? Tapi PDIP nan ambo sabuik ko ndak Partai Megawati doh. PDIP, penurunan daya ingat dan penghasilan. Nah, itulah panyakik urang, tu kan ndak mau nyo bini duo, ndak tabiayai. Abang mangko ndak babini duo, takuik indak adil. Tu urang bijaksana tu. Iya kan? Ibu-ibu, bapak-bapak, karena ada pula acara kami di Padang, ya kan? Dengan segala banyak hormat, sebelum Bapak Ibu membagikan dana anak yatim, kami dengan Pak Basir minta diri dulu dengan pantun. Lai buliah mambaco pantunnyo? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu kami ka masuak, sinan lo ka kami ka kalua. Lapehlah kami jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Kami bakiro, yo. Billahi taufik wal hidayah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.